Alas 3 na. Oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. We are down, we're crazy fools every day at school. Teachers here, teachers there, books and books, they're everywhere. Come on, boys, we need to dance. We have got a good chance. Lay your prop, Hello? hold that. Hello? Anong numero ini ko yan eh? Hindi ko alam kung anong numero ng kapag-kapag tong. May audio ko dyan. May audio ko, wala kong audio dyan. Ako alam kung anong numero ng kapag-kapag baka unin sa raw. Hello? Hello? Salbatana, uni pala dito. Salbatana. Kada ko lang ang microphone kaya digdi sa DCGB mga tugang 121. Ang nakakbot ko, so ika 97 microphone. Kaya medyo de ko na ko sa pindutan. Bata ang pindutan digdi mga botones digdi 157. Sa mo yung broadcast console. Kaya mahanap ka kung anong pipindutan mo. Uni pa lang sa ika 98 sa pindutan, no? Pangyayari. Yun na. O na. Yun na. O yan na ko yan. Ayos na. Ayos na ko yan. Okay na. Yan na. Ayos na. Uni pa lang sa pinakagilid. Anyway. Maray na hapon po. Damarian, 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 damarian. Merendal na, merendal, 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 merendal. Merendal tabi, merendalan, merendalan lamang. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Kami po naglaom na kamugabos na sa marhay na kamugtakan. Sa mga oras na ini, libre po sa anuman nakapahamakan. Dahil po ning problema sa utak, asin kapalpakan, mga tugang, ano nga nasabi kito na doble A. Ikaw kasi may bus ako digdi dati. Sabi niya, sabi ni Ninong Ariel ay kika ito, ngaya, deng kapalpakan sa utak, asin kagutuman sa tulak. Yan. Maray paarugong ko ito. Tayo, gada naman siya. Dahil naman ako madagitan ta. Maray pa, pero paano ko na mahagad sa yung approval na pwede kong gamitin itong linya niya, ano? Deng kapalpakan sa utak, asin kagutuman sa tulak. Giri. Baka tod-tod, giri may gano ngayon, yampay. Baka may nag-order na dyan na ibang boses na, daing kagutuman sa tulak, asin kapalpakan sa utak. Kaya, di ba? Daing kapali indayo, kaguto indato. Pero mas siya nga siya kahit to si Ninong Ariel ang bait niya siya ang kwan ano nga nito ang double alive na alive ganyan dadawgon ko siya ngonyan ta ang lalaking hindi inuumaga yan dahil kapali indayo kaguto indato. Kami po naglaom na kamugabos mga tugang ayos. Daing kagutuman sa tulak, asin deng kapalpakan sa utak. Pwede gamiton tayo. Gamiton ta ko yan Mary. Daing kapalpakan sa utak, asin daing kagutuman sa tulak. Ayan, di ba? Di ba? Kami po nagalaom na kamugabos ayos. Daing kapalpakan sa utak, asin daing kagutuman sa tulak. Ayan. Takong palpak ng utak mo, gutom ka pa, buang abuton mo ka. Lakaw-lakaw ka. Uy, bata ka sa bago. O dyan sa may kapitulyo, may babayi talaga na. Ang buhok baga kuya ni Miso, harali po tun sana. Babayi, aw ano kanta nakakuan siya. So, uni bagang sobra bagang nakabugkos na sa dagan niya. Nakabugkos sobra na sa daghan niya. Buda, mga tugang, nakabikini. Nakabikini, ang burak pati sa ampangan niya.
ang burak pati sampangan niya. So bikini niya, ang sampangan pati may burak-burak. So baga na nga may burak. So gani baga binurdang burak, nakagamit ka kamong mga girls, nakagamit ka mo ka na supantin na gani may burak baga sampangan, ha? Ano ka? So nagbuburbayli duman sa likodan kan ano nga ning hot o yan sampangan kang Ninong Hotel, likodan kang ano nga ning grocery yan Robinson. Dumananggad karampang sa mga tricycle drivers, buda sa mga nagkakuan-kuan ano ini sa mga nagkukuroyan kan ano ini kan mga ano ini mga grocery. Nagbuburbayli siya duman. So ata sa babae talaga bata gari maluya sudagan sadit-sadit sana. Di nagana pupuruputan may Brahman siya. Pero mo singon tapos mga tugang so nakakuan siya naka-shoulder bag siya na ano yan dakula tapos nakabikini siya na color orange ito. May burak, may flower talaga. Ang flower pati so nakaburda baga. Pigiling ko ligi sa may side, baka nga niya ko may ngaran, baka nga niya ko may ngaran, di ba? Tayo baga mga tugang, pigangaranan baga ang kanibang girl na sa gilid baga para day mawara. Ngingaranan niyan, maringan pigiling ko, di man ako nagkaran ito, supog man na, siyempre ngayon nagrani, so, pigpara kiling-kiling, nga niya ko, may ngaran ini, Tabaka ang ngaran ngaya Angeli ngaya, di ba? Angeli or baka ang ngaran ngaya Shara, mga araw ka. Di ba? May uy, bakuyo, ang mga babayi, pigangaranan talaga yan, pigangaranan talaga iyan, di ba? Totoo ba ko? Totoo, tabi, pigangaranan tabi iyan, ngingaranan talaga iyan. May surat yan sa ibong na ngaran ngaya Angeli. Dalang kapilyedo. Kung bako initial ko yan ngaya AQ. Ayan. Kung bako ngaya Famila de los Reyes ngaya FDL. Bigyan nga rin. Kaya mailing mo nakasarap bit dyan sa kan mga panahon. Mailing mo nakasarap bit dyan sa lano sa nagaling mo sa balaybayan. Dahil kapag parako ako tanyang kan surusulog mo yan. Surusulog mo yan. May ngaran talaga yan ngaya. Ngingaranan lang talaga. Pintel-pin pati ko yan ime. Kung na bibordahan ki. O yan baga na. So ginansilyo. Gigansilyoan yan. Gigansilyoan yan. Kita ko dyan sa may gilid baga. Kita ko sa may gilid dyan. Sa may side ng God. Pagkatapos, mailing muna sana, ano ini, tagip-tipo na. Tagip-tipo na mga tugang sugarter. Tagip-tipo na sugarter talaga. Pero ang nagsusulog, magayuno na daraga. Makiniso na daraga. Paghuro sa salbatan na tagip-tipon. Tapos, Mael, pati mo yung magana bra, bako, boseng, mga boseng, bako, bading Angeli. Uy, mga na bra, pigyangaranan bagan sa side, di sa side kan, so, si suratan ang kipintelpin, mailing muna sana dyan, so ngayon, nakabalay ba dyan, may ngangaran ngaya, LLM. Kaya LLM, ngaya, SML nakasurat. Ano nga yung SML? Sunmig Light. Well, mali mo sa ibang ngaya SML. Ayan nga. Shara May Leron. Kumbaga ngaya. Fatima Leron. Ay, kaya mga, di ba? Pigyangaranan. Hindi ko niyan kung totoo bang pigyangaranan. Dahil ako niyan kinailing. Hindi ko aram ngon yan tabi kun may mga ngaran pa iyan. Din ako kaya demang kaya. Sulamit kayang big para. Iling-iling ko si Mrs. man sa nakandaraga pa. Deman okay bang experience ka na. Basta gari, hindi kun demang kibang ngaran. Kampanong talaging ngaranan talagaan. Buda mailing muna sa mga tugang unshoot. Ang brand, RFM. RFM ang brand. Iyan sa pinaka barato man ka itong brand RFM na buda kiditon pati kiditon ta iyan mga tugang nga pugan Republic Flour Mill. Bako Ninong Celso bako tama Ninong Celso tabi good PM nyanem tanos pa sa paglakaw so mga tambay duman tanos pa ang pagkaterindo ay
ara mo tabi ninong. So mga tricycle driver, so utong so mga ano ini o so mga nagsuto bagang so nagapatras kan auto ko yan imi. So mga nagapatras kan auto, so mga nag-alalay duman. Nailing ko turukawon na. Turukawon na iling ko. Turukawon sin. Natanong niya ko nagturukaw ini. Habang yaon duman so girl na naka-bikini na may burakan sa urusulog. Kuna maski nga ni gar makuan mamusingo na. So mga lalaki nakaturukawon. Gara ko na sa tindog. Sumina ka nali naman ako tabaka so ba ako magtukaw. Puminalit. Nga ko stoy. Alin na digde. Sabi sa ko, anong labot mo? Anong labot mo? Nga ko, mali ka na. Mali ka na, i-allow ka. Nga ko, dumang ka sa kuwan sa may, dumang ka na. Di talaga kuya Neme. Di talaga. Tapos pag-agi ko, tod-tod, nawara na. Buminalik ako. Nawara na. Kung saan na siya? Ang lawas niya, gari pang model. Gari pang model, gari mga, ang lawas niya, gari mga Ann Curtis. Ang lawas niya. Di ba? Ay, inda. Marasa pa man, hendaw nga niya kon mga parintis kay ni. Lamang, hendaw nga niya kon mga relatives kay ni. Tabi barayaan sa nan mga babaan, mga aki, mga kapamilya nilang araw ng sitwasyon. Maray pa nga ni ang ayam, buda ni Kus, may nag-rescue. Maray pang ikos o ayam, pag nawawara, may nagpa-public service, may naghahanap. Ito, inakunhan sa mga kapamilya ka ito, natataarog kita kaiyan. Nataarog kita kaiyan. Di ba? Nataarog kita kaiyan. Oy, Joshua, paano kada subagasin ko dyan, tabing nasa platik ako ngunya, dahil ako pwede magkatindog. Nataarog kita kaiyan. Di ba? Kitang mga tao, nataarog kita kaiyan. Di ba? Igwa ko dyan kimagasin na nakakuha na, nakareading. Lingon mo tabi dyan niya. Siraram ko yan. Yan. Bakuyan. So magasin. May magasin dyan na kuha na bako liwayway o tik. Wala man yan kiliwayway. May paghanapat. Ang tik-tik ang pighan mo dyan. Anong may tik-tik niya? Di kakaya. So magasin din dyan. Bukasan mo kimara. Hayin daw. O baka matumba na kamera. Magasin. Garikon sana saday na magasin. Yan. Wala. Ay salbatan. Hayin ko na ibugtag ito. Bata yun naman sa topic ko. Ayan. Yan. Maski niluwa-luma na yun yung topic tang ini, mapakinabangan tayo ningon niya na po, di ba? Di ba? O, yan tabian kwanta, iyan mga tugang ang gari. Natadaw yan, adi. Latos mag So, pantid ako yan, may nakaburda. Taas na parte nakasurat na utobagang suga ano pud kan gibukan mga gurang nakagansilyo. Nakasurat da Henry was here. Latos. Ninong, pagkali nga ng pet mo. Wala. Good afternoon, tabi kay Pading Beda, Otep, Ali, kay Naomi, Peter, and Lourdes. Yan. Good afternoon. Good afternoon, tabi sa Indo. Pading Angeli. Buminakal ba kaso aki ko dumang kaso bagong aga daa. Kanso itong masapan. Daraon duman sa Manila. Perang magamatong niya na di pagbitbito. Kanya ko bala ka. Buminakal duman. Yo tabi. Good afternoon, tabi. Pading Beda. Uy, padi. Ikaw pa din, naka-experience ka na padiki ngayon na iling mong panty na may ngaran? Ako nag-girling ko nakabalaybay talaga. Kung ako initial ang mailing mo. Diba? Ang mailing mo kayang may mga drawing so ngaya, may mga nataluta. O sa totoo lang, nata ang mga tugang tampanty may burak. Sige daw. O desa nakita ngo niya na hapon magkuhan, desa nakita o sige daw, nata ang panty may burak. Sige daw. Buda, nata ang brief, may bulsa. Sige daw. Aber daw. Sige daw. Sige daw. Nata ang panty, may burak. Ikaduang hapot, nata ang brief, may bulsa. Kuminiling si Sarah, nata ang may bulsa ang brief.
Pwede pa man nakailing ang kimareta, daraga pa man. Di ba? Nakailing ka na siya, Raki, brief na may bulsa? May bulsa. May bulsa yan. Bago ko yan eh, may bulsa di. Nata ang brief, may bulsa. Sige daw, sige daw. Duwang hapot. Dali, ata. Ay, pangyayari. So, cellphone ko yaon sa harong nawalat ko palan. Ay, nako. Yaon pala ang cellphone ko sa harong. Bata naman ko yun, maapod sa order ko. Yan pala. Dahil na po, lasal, sa ako nang kita lugod magurukudan sa agana, sa Lunes. Ang arara mo nito, kung nata ang panty may burak, kadua, nata ang brief may bulsa. Yan. Yan po. Kay puhan kang ki-research sa hararom, kay puhan kang matalinong pagsusuri. Oh, sa Lunes na, ako aram ko, kung nata yan may bulsa, buda nata yan may burak. Pading bida. Pade. Ano naman si Pade? Pade, uy. Ano na ba ya? Pade ko naman napag-iisip muna naman na. At isipon mo, Pade. Sa Lunes na, dahil ka mo makaapunta. So cellphone ko, yaon sa kwan, yaon, nawalat ko kan. Kadalian ko naman, ngunya na hapon. Yaon sa harong kwan ko. So, cellphone ko kan may hiniling kayo kasabang bigla. Nawalat ko kan. Sabi ni Renen, daing diferensya sa hawak, kapalpakan sa yutak, asin kagutuman sa tulak. Iyo pala sulin niya kayo ito ni Ninong Ariela de. Daing diferensya sa hawak, kapalpakan sa yutak, asin kagutuman sa tulak. Okay. Gamito. Ano sa lang mo tabi Ninong Celso? Buda Renen. Tamiridbid kay ni Ninong Celso si Ninong Ariel. Buda si Renen. Gamiton tadi. Kami po nagalaom nakamugabos daing kapalpakan sa utak. Daing diferensya sa hawak. Daing kapalpakan sa utak. Asin kagutuman sa tulak. Yan. Ade. Bago man sa tuyo original. Pwedeng buhayon. Tata. Sininong patigada naman. Di ba? Ade. Daing diferensya sa utak, daing diferensya sa hawak, daing kapalpakan sa utak, asin kagutuman sa tulak. Yan. Okay? Ako na. Thank you, Renen. De bueno. Ano na pading beda? Wara pade? Wara sana pade? Wara? Ay. Gustuhon pati sa ko pading beda. So, ni Kuya Bong, sino ka nagdangog? Si Kuya Bong nasa Manila itungon niya. Ano yan? Ano yan? Nauyam sa ko, tabata ngayon nagdanang okay, pading Henry M, nag-apod ka. Hening muna. Bata ngayon nagdanang okay, pading Henry M, nag-apod ka, matumang nabaga pa di si Beda. Arog kay ni. Kamong nagdadangog ngunya, dahil na makaka-participate kamo ta sa duwa kong cellphone na public phone na piga-announce ko, tabi. Nawalat ko sa harong. Basta, itong hapot ko sa Indo, ang premyo ka ito, 100 pesos. Sa Lunes na. I-remind nyo ko sa Lunes ha, kung nata ang panty may burak, buda ang brief may bulsa. Yan, okay. Now, kamong nagdanangugon yan sa programang ini, di ka mo nakakamali siya. Kung natata, may mga tao, may mga ay salbata na nag-text si Mrs. Grabe ang problema ni. Si Mrs. talaga. Naling mo nag-programa kita. Masawong-sawong na naman. Bumakal ka ngayang bagas paguli mo. Today nakitang bagas. Nailing mo na si Mrs. Ipadangog pa sa radyo. Parang binasa mo. Alright. Di ka mo nagngalas, kung nata mga tugang may mga tao na halos kaedad mo, ang hitsura mas gorang sa imo. Di ka mo nagngalas kung nata may mga tao na halos aki pa an sa iyang edad, pero ang itsura niya, gurango ng pag-ilingon. Di ba?
Di ka mo nagangalas kung nata mga tugang may mga tao na maedad na, maedad na, pero sinda mga tugang aki pang paghilingon an sa indang aura, an sa indang pandok. Ilingaw ni si Pading Beda. Pading Beda, kusog-kusugan na nga ni Pading sa radyo mo. Psst, Pade, kusog-kusugan sa radyo. Si Pading Beda, pag nailing mo, roda kula sa na siyang lalaki, pero ang pisngi niya talagang matindi. Pati si Mading Angeli, di ba? Ngunyan, di ka mo nagangalas kung nata mga tugang arog ka ng tao. Halos kapareho mo ang edad, kapareho mo nin pamumuhay, kapareho mo ang sa iyang status, kapareho mo ang sa iyang kamugtakan. Pero pag abot sa aura, sa kutis, buda mga tugang sa salon, mas nakakalamang ka o nakakalamang sa imo ang ibang tao. Dahil naman siya niyan. Totoo ba ko? Di ba? Di ba nangyari yan? Ha? Di ba nangyari ang araw ka na ba? Ay, nata daw nga niya iniyo. Ang edad nga niya ka iniyo, 70 anyos na ngayon, ang kutis niya, makinison pa. Di ba? Uni nga niyang babaying iniyo. Ang edad nga niya ka ini, mga 65 na. Pero nga, bindituhon pa. Siguro nga, masinimbahon ini. Di ba? May rason kung nata mga tugang nangi. Because, igwaki mga tao na habang nagkakaedad na, mga tugang, igwaki mga tao na nagkaedad gracefully. Pag sinabing gracefully, luway-luway mga tugang an sa indang paggurang. Sa indang paggurang, nagakaigwatabi na nadidiscover sa indang natural beauty na may resulta po para haloy sinda mga tugang na malusyang pag-abot sa babae. May mga babae na garo paghuna mo, akiunon pa, pero maedado na yan. Dahilan mga tugang sa beauty, sa aura na nanailing mo. May mga babae man na aki umpa, gari mga tugang ang lawas niya, gari ng aparador. Di ba? Igwaki aki unom pa, ang lawas niya mga tugang, kung bako gari aparador, gari ulod. Ninong Celso, nakialing ka kang gari ulod. Anong gari ulod? Gari ulod! Pag pinaligid mo, gari ulod. Stoy, Busing Sani Moralios, Boda Manay Alicia Moralios. Good afternoon sa Indo dyan. Nagkaday ka mo nakamali siya, Busing Sani Moralios. Boda Cha Alicia Moralios. Na arakiunom pa, pero mailing mo mga tugang ang kutis niya, gari ng amargoso. May mga maedado na, pero ang kutis niya, mailing mo, mga makinison pa. Anong problema? Sabi digdi, tabi Sani Moralios Buda, Cha Alice Moralios. Nailinta ka bang duwa habang ka mo nagduyan-duyan dyan, nasisiri pang utabi ka mo ta, so satellite madigdi, nakabim so camera dyan sa may parting kamalig. Kaya nasirip ko nang si Sani na Moralios Buda, si Cha Alice Moralios. Nagduyan-duyan sa duwa ko yan, Emi. Nagduyan-duyan sa duwa. Bagun pati sa radyo kaya. Diba? Na. Sa inang rason kung nataarog kayan, sabi, iyan da ang mga tugang nakadepende sa lifestyle. Lifestyle. Pag sinabing lifestyle, mga tugang, ang beauty and wellness, mga tugang, depending on your lifestyle. Excuse me po. Diba? Ang lifestyle mo kung para inomon ka, para sigarilyohon ka, permi kang nagmamatanga kiuli, babaerohon ka, mas day ka ng katultuli, ultimong poste pag pinaldahan, gusto mo ng luksuan. May mga taong arogan, mga babaerohon, makailing kibabaye, mga tugang, may pagka-amoritis. Sala, dapat kamong mga lalaki, kamuan maghalat na may babayeng magrani sa Indo. Sigurado yan. Diba? Oh. 'Di ba? 'Pag pinaligan mo mga tugang ang kutis niya, gari ng amargoso. May mga babae man na aki umpa, gari aparador, gari ulod. Di ba? Nagkaday ka mo nakamali siya, Busing Sani Moralios Buda, Cha Alice Moralios. Nailinta ka bang duwa habang ka mo nagduyan-duyan dyan, nasisiri pang utabi ka mo ta, so satellite madigdi, nakabim so camera dyan sa may parting kamalig. Kaya nasirip ko nang si Sani na Moralios Buda, si Cha Alice Moralios. Nagduyan-duyan sa duwa ko yan, Emi. Nagduyan-duyan sa duwa. Bakgun pati sa radyo kaya. Diba?
ang lifestyle saro mga tugang sa factor kung nata ang sa endong bagay nagagaigwa kamong pagkakaiba. Ang lifestyle ang pinakadakulang dahilan nin pagkakaibakan aura, beauty, and wellness ng duwang tao. Ano nga ang aura? So physical appearance baga. So pandok mo, magayunon pag ilingon ta. Ang sa iyang beauty. Yan na tabi ang nakadepende mga tugang na pigaapon na aura. Yan. Pero kung para sigarilyohon ka, pagka-sigarilyo mo, batan sigarilyo, luwi-luwi ka na gadanon, sa totoo lang, at luwi-luwi kang gadanon ka yan, sigan sigarilyo mo, ay inda, nagmangno ka man kan, sigan abo mo, day ka ng baga. Diba? Sige pang laklak mo, sige pang ino mo, sige pang pambabayi mo, ay, sa bagay ang pambabayi, nakakapaaki, ay, istorya man sa kuya. Halimbawa, ang pangbababae kuya ni minakapaaki talaga. Nakakapabata sa mga lalaki. Indak kong gumensido sa kuya si Pading Beda. Indak kong gumensido sa kuya si Pading Beda. Boda si Ninong Celso. Boda si, si Cho Saning Moralios. Indak kong kumbinsido sa kuya. Lalaki ka, may edad ka na. Pag may chicks ka, pugi ka kuya ni minata, number 1. Ang bado mo gari permi ka man true teenageron, permi kang mahamuton, permi kang nakaahit, permi kang nakatakin, permi kang ngayang basta nakaka ang mga porma mo pang teenager man ta, nakikihalo ko ng chicks mo teenager man. Pero pag para sigarilyohon ka, ang kariba mo para sigarilyohon mo, pag nadakop ka, naglawas na kuya ni May. Kaya no reaction. No, deng reaction. deng reaction. Ang sigarilyo, bako sa karaw, nakapagurang, nakapakanos pakingipon. Yan naman para sigarilyo. Ang mga ngipon maitom, buda, an uya ngarag-ngagan ining lip apod ka ini. Ano nga nang apod ka? Ano na gum? Mina ito manggam kaan. Di ba? At kahit to kuya nimi pag ang soltero, pag ang babae nagsigarilyo, di lamang ko na in love kaan, maski anong gayon niya, di ako namumuya. Pag ang crush ko, na Malaysia ko nagsigarilyo, di na ako, minahabo na ako. Di ko talaga rusunada ang nagsigarilyo. Pero natada yun sa beer house, adi. Pag suminigarilyo na ang kuya ni may Buda, umininom naan. Salbatan, ang buga kan sigarilyo, gari mamuton. Buda mariparo mo na, pagbugta kang kan ladies drink baga, sarong ladies drink na, beer, pagbugta kang sa lamesa, sarong tungga niya, kabanga. Otro naman horon-horonin daw, dit nakapot-kapot o rakbay. Ito tunggo niya naman, tuwad sa botilya, wala ng laog. Next! Iyan pala na yaon sa beras, may kuta yung kumpirang buti, ang dapat ubuson mo. May kuta pala niyan. Nya kung nakakuta na siya, ikadaay ka pa nakakuta, bako nang ngurangan kang kakabayad. Para sigarilyo na para inom pa, tapos dahil pa nag-iinom ki Liver Aid, magurang talaga. Yan ang pagkatalam ko sa imo rinin. Yan ang ko sa imo. Kaya kung para sigarilyoon ka, mga tugang para inom ka ki alak, tama si rinin. Ang mga hilang kang atay, arong tabi kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, uning cirrhosis na ini, ay, resultan kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung di ka mo magbabago asin tanganing mogmang atay kay pan po nasabay rin proteksyong Liver Aid. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin halin sa herb natural kaya ligtas ang Silimarin kang Liver Aid. Antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugol mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan pagubag kay ni.
May bisyo manawara, mahilig uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na. Para sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Ang Liver Aid, hindi mo naman ng sakit. Ang Liver Aid ay hindi gamot din parang pagkamot sa ng sakit. Nagkitang-kita ka. Nag-seminar kami kaito sa advertising. Sabi kan taga-ad agency, taga-advertising board, bakit ngayon ng mga ngaya. After bagang commercial, may tagline baga, ano? May tagline ngaya. If symptoms persist, consult your doctor. Yeah. Ngaya, ano pan mga nakaburugtak dyan? Yeah. No approved therapeutic claim. Tinagalog, ang gamot na ito ay ang inom, ito ay hindi gamot at hindi nakakagamot sa anumang uri ng sakit. Dapat iyan, klarado iyan, nabigtataram. Nyata, ang pigbabayadan mo baga sa TV, boda sa radyo, segundo, mapait na kaiyan so, ano yan, mapait na kaiyan so, voice over. Ang kapatid, hindi ko naman sakit. Paano kita kaya na mag-asinsaw? Ang gamot ito ay hindi ko naman hindi ko naman nasakit. Ayun na. Ayun tabi, mga tugang ang mga samno sa pagkabuhay nin tao. Nakadepende na. Tabi iyan, mga tugang sa lifestyle nin tao. Kaya, di kita bagngalas, kung nata mga tugang paminsan, nasa tuya tabi na mga kababayan, nasa itong mga barkada, ang sa tuya tabi na mga mga tugang, aki pa siya pero gurango ng pagilingon. Ilan mga tugang sa lifestyle. O kaya maedad na siya akion pang pagilingon. Ilingon ni si Jerome, pigpimpul ka, pinimpul ka dahil. Diba yung kano? Maski sa pigburbaling sungayang ka, dahil ka pigpimpol. Pigburbaling sungayang ka. Dahil no? Ako pinimpol ako ka ito. Diba? Ika ko yan, pinunggod ka. Diba di? Si Dakol Kaan, si Mrs. pigpimpol, talaga. Doon ni si Shara, na kung pinimpol. Si Shara, garo dahil pigpimpol na di. Garo mga mayan kung gani si Shara, ang kinis, ang pisngi ka ni. Garo dahil ni pigpunggod. Nasa lahi iyan. Pag dahil ka pigpimpol, nasa kuwan yan eh. Buda yan talaga, dapat ka magparakaon kimani. Diba? Ang ano ini. May mga girl na pag minaabot ang monthly visit, pigpimpol siya, mga saro sana, o duwa. Pero pagkatapos, kamara na. Good afternoon, amigong King. Malingawon ka na baga, iyon na ang pagkangkaka para kapot mo ki baho. Pasira making. Maray na aga, amigo. Good afternoon, tabi. Sa maray na hapon, maray na aga. Good afternoon, tabi sa imo. Sa pagbabalik, paano palang kuya namin mag-interest sa mga paradangog? Duwa na nga ng haputa dahil magka-participate sa paradangog ta. Sumahiwagang tanog ta. Paano sila magkasimbag? Nayaon sa arong cellphone kung bigapudan. Sala naman na. Anyway, sa haputa na, kung nataan panty may burak, buda ang brief may bulsa, dahil man makasimbag ta. Ora man ki cellphone available. Anyway, sa Lunes na lang po, ha? Sa pagbabalik, aniba pang mga samno sa pagkabuhay nin tao, mga tugang, makalipas lang kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang diplom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Camille Pratsiambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao. Sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito.
Good news! Mga lolo, lola, asin mga makuapo. Kung igwa ka mong talento sa pagsurat, pagkanta, asin pagsayaw, mari na! Entra na sa pa-contest kan Diocesan Commission on Family and Life na ang titulo, Si Lolo asin Lola kan Buhay Ko. Ang Catholic Grandparents Association of the Philippines o SAGAP na sarong programa kan komisyon, magseselebrar kan Grandparents Day sa Hulyo 26 sa kapiestahan ni San Joaquin asin Santa Ana, ang mismong lolo asin lola ni Jesucristo. Bago magabot ang aldaw na ini, magkakaigwa muna nin makulor asin pano-pano ning kaugmahan ng mga aktibidades. Araw ganing pa-contest sa story writing, harana kilolo asin kilola, asin lolo and lola dance contest. Kaya ano pang pighahalat nindo? Palista na sa Indong Parish Commission on Family and Life Coordinator asin maghiriligan kita sa Grand Competition na gigibuhon sa SM Event Center sa maabot na petsa 20 kan Hulyo 2024. Special prizes awaits you! PS, makipaghilingan sa Indong PCFL para sa mechanics asin iba pang mga kahaputan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo di si GB. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Sandali lang mga kapingki. Ha? Good afternoon, tabi sa... Hay na nga ito. So, mabasahon ko. Oy, congratulations ha. Kadakol kang cum laude sa Bicol University. Si dakol akong mga kamidbidyan na mga naging magna cum laude. Magna cum laude. Oh. Ako ko yan ni magnaman ako. Magna 9 years. O nga ng masteral code ako, magmamagna ako digdi. Selling ko Selling ko, 2004, magna 19 years. Aki pa kapabaga idol, paghilingon, pati nga ni sa isip mo, aki pa, salamat. Latasong ko yun si what you call. Rosabel Balbin. Mga taga San Fernando, Santo Domingo, Albay, Homer Realista Lola, good afternoon everyone. King Reginaldo, nasa Bangkirohan. Armingol Belches, maray na hapon sir, from Dagupan, Pangasinan. Sabi ni Sir Wilbert Perinya, lang rayon san topic mo, mga samno o parde kang lawas nin tawo. Good afternoon tabi Sir Wilbert. So ay ko niyan sa mga aki mo Sir Wilbert, ha? Joel Serio, hindi from Pasacao. Sir Joel Agripa. Uy, so sa kuyang teacher sa high school. Sir Joel Agripa, principal ng unyan ini. Good morning tabi Sir Joel. Good afternoon po pala Sir Joel. Agripa. Saan ka na po ngunyan sir na assign? Si Sir Joel na Agripa. Saan ka na po ngunyan na assign? Principal na ini. Sa mga kadaklan sa mga yan, sa mga teachers ko kahit kan high school, mga principal na ngunyan. Sa high school, si Ma'am Lani. Mga naging school principal sinday. Na nga ni so halat nga na. So kung pala ni Sir Wilbert,
So mga aki niya, i-greet ko lamang si Zach and Vince. Nagahalat kan merindal mo ngayon. Kaso hapon ini, Zach and Vince. Ang ngaran niya? Siguro, Zacharias ini. Zacharias. Zach. Buda si Vince. Yan, Perenya. Kaya may kaklase akong Perenya, taga Bautista ko. Aba ko, sa Villar. Basta may kaklase akong Perenya taga Villar. Albay. Nasa kwa na ngunyan, budget officer na ngunyan kang Pampanga. Budget officer ngunyan kang Pampanga. Sa Lubao, gari Lubao ito Okay. Okay. Digdi po kita mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay. Para daw maging maugma ang sa imong pagurang. Akamong nagdadangog niya. Ako, piga plano-plano ko na kuya na ang pagurang ko, kaya nganya ko magpreparar kita ta. Gusto ko pag naggurang na ako, sige sana ang relax ko kuya Nimi. Nato magpara-stress ako sa buhay, kuya Nimi. Sabi ko kay Mrs., pag ako nganya ko nagurang, kay puangkuan sa tuyang kasambahay magayon. Sabi sa kuya, balua daw. Pero nata kitang mga tugang ta, dapat na maging maugma pagurang. Ang mga paagi kung paano maging maugma kita pagurang. Di ba? Tamang may mga nagugurang mga tugang na paus-os. may mga ano si Sarah? Madaman Santo Domingo ini? Madaman ka Santo Domingo? Salome? Ano kung mapa Santo Domingo tabi kami sa Salome? Nag-imbitar si ini? Nag-imbitar? Jasmine? Bayan, makasubo ko naman magpadala ng pangutuan di maki, bado mo pa kita. Grabe naman ngayon. Nagpadala ng pagkaon, makikaon pa kita duma. Gini makasubo ko naman, Anyway, sa masunod na sana. May mga, balikan ko sa topic ko, may mga paagi da kung paano maging maugma paggurang. Tamay mga tao na pag nagugurang na mamundo, dapat kita, kung ano man mga tugang anyaon da sa satuyang buhay, maging maugma kita. Iling nga si Kuya Nemi, maging maugma ni pag-retire kayo. Ang harong niya, anom ng iskalon? Yukon mo na. Gari na tower of, alang kaunon ang araw ni ko. Pero ang iskalon nito, apat na apat. O tulo pa man sana ito. Magayon naman, preskunon pati. Diba? Imagine, ang harong mo, pero ang iskalon, diba? Oni ang mga tip. Number 1, dapat may sadiri kang bahay kung saan mayroong kang privacy at malaya mong magagawa ang iyong gusto. Yan. Tagalog. Dapat may sarili kang bahay kung saan mayroon kang privacy at malaya mong magagawa ang iyong gusto. Bicol. Dapat may sarili kang harong na igwa kang privacy na magigimo mo sa imong gusto. Tamay mga tao na nagugurang na. Deka lamang maugmata, ang palibot mo malang ribok. Sarong-harong ang naka-star 14. Iyon man ang ng buhay ng tao. Pero, mas marida tabi kung sa pagurang mo, may sadiri kang harong. Ngani kita, mga tugang na maugma. Takong ka muna sa nang duwa sa harong nindo, araw kan mainitong Kuya Nemi. Pag-abot mo, alas 5, nagtatrapag abo kung sa'yung kahali, humubak kang day kang bado, lakaw-lako asali, day kang problema sa buhay. Malaya mong magagawa ang iyong gusto sa alaw kang harong mo. Kung ika mga tugang yaon dyan, asin igwa katabi ki privacy. Yan. Mag-ipon kapag may sarili kang pera. Sa paggurang tadaa, dapat mag-ipon kita, may gulamang kita kay suro sa diritang kwarta. Tama yan, may nasaray lamang kitang kwarta. Day magpaparakwan, day magpapara gasto. Tanganing sa paggurang mo, sa paggurang ta, maging maugma kita. May pagurang baga Kuya Nemi na makumamundo ta.
habang gurang ka, sigang inom kibulong. Di ba? Kan aki pa, kita, ngunya namang ngunya, sigang trabaho ta. Sigan trabaho ta, subsub kita sa trabaho. Pagurang ta, ang pensyon ta, pangbakal ki maintenance ta. Dapat na magtipon, mag-impok. Ayan. Huwag umasa sa pangako ng mga anak na sila ang mag-aalaga sa iyo kapag tumanda ka. Ang priorities ng mga anak ay nagbabago kapag lumilipas ang panahon. Sa di ba may kanta ka yan? Sa paglipas ng panahon, ang mga ibon, may kanta ka yan di ba? Sabi nga ang nadangog ko, ang mga magurang di dapat talaga nag-asa. Huwag umasa sa pangako ng mga anak na silang mag-aalaga sa iyo kapag tumanda ka. Tayo na mga aki mo, maaraguman yan. Diba? Maaraguman yan. Kaya dapat, habang buhay pag kita, nag-uurog mabuda, mga tugang, relax. Bata baga, maobserbaran mo, primero, dakulong ka mo sa harong, mga maribukon, mga maugmahon. Aday, primero, sa harong duwango na kamo. Bago ka mong kasal. Kamo sa nang duwango na, bago ka mong kasal. At tabumpat ang katurugan bagong kasal. Di ba? Mga alas 7 pa sa nasarado na nga rong. Di ba? Kaya diyan baga nabilog sa kanta na, ang istorya kanduwang mag-agong. Pagday ka mong aki, at tapon pa, mga tugang, kung yan? Di ba? Ang istorya kanduwang mag-agom, aldaw banggi naglilinog ang harong. Awin na, barari na ang harigi, tromba na ang katre, day pa nagtutunong, tanang, tanarang, tararang, tang, tang. Talagang may ubak ang santol, talagang may ubak ang santol. Ta-da-da-da-da-da-dang, taladungkot mun taladung, taladungkot mun taladung. Yan ang mga lyrics kaya yan. Then papublish ang kuya ni mga lyrics na yan. But that is the original lyrics. Di ba? Pero, kung magurang na dapat mga tugang prioridad tan sa tuyang sadiri. Tan mga akit na habang na, sabi nga ni, ang mga magurang, obligasyon ta na paeskwilahon ng mga akita, padarakulan mga akitang maray. Pero di man ako kinadangog na nagsasabi na ang mga aki pagdarakula na obligasyon ang mga magurang. Sutultol na mga aki talagang. Pero so dahil man ka. Di ba? Dua ka mo, uminaki ka mong 2, 3, 4, 5. 5 na ka mo sa harong plus 2, 7 ka mo. Nagmangno ka mangkaan, ang aki mo nag-aragom. Luway-luway na nagbabalik ka mo sa 2. Ano palagibonin, duwa na sa nakamong 2, 70 anyos ka na, 65 anyos ka na, duwa na sa nakamong 2, anong agom? Giligas ang kita, pero may tamatang layo na. Wala naman yan. Ano? Mapon-pon ka na naman ngaya. Wara man ngaya. Diba? At kahit kung huyan, duwa kong akin nag-eskwela sa Naga, Kuya Nemi, mamatayan mo talaga, nagari ka mo so balik sa dati, Kaya, imagine mo, nan pag mga aki nag-aragom na, mga tugang, wala na, balik naman ka mo sa 2. Patuloy na makipagkaibigan upang madagdagan ang dati mong mga kaibigan. Alam mo na kung sakaling pumanaw, yung iba at least marami ang reserbang friends. Habang nagugurang na kita, dapat mga tugang, madakol kitang barkada. Tayo yan baga, naling mo nagtitripon-tipon dyan sa Gaisano. Dyan baga sa, dyan sa Macdo. Sa mga senior citizens, sigang karapi-kapi, they develop friendships among each other. Ang pagchichirismisan, kung ano-ano man, mga marites man, so iba nagkadarangog ko.
Iyo po. Ipagpatuloy ang pagiging mabait sa kapwa. Huwag mag-expect na gagantihan ka rin ng kabaitan ng iba. Tips yan, mga tip yan kung paano databi maging masaya habang tayo tumatanda. Bako man po ini abso. Kamu, tamas gurang kamu sa kuya. Kamu tabi, istoryaman sa nini. Di ba? Ipagpatuloy ang kabaitan. Kung bako na habang nagugurang ka, dag mo pa ang gari. Dag mo pa ang gari pirming narigla. Grabe ka man nga. Natangin ang itsura kang narigla. Day, may mga narigla bagang gari pirmi. Malibong ang payo. Ano na ngayaan si ate, garing inarigla. Aray ko, nagarato lamang ang payo. Talikod ko na. Pagkalon magprograma pag Sabado mo na reaction. Mas kaya minalawas ang imot. Di ba? Iwasang makialam sa buhay ng iyong mga anak. May sarili silang buhay. Makialam ka lang kung hinihingi ang iyong tulong. Next, huwag gamitin ang iyong mga katandaan upang maghari-harian sa inyong mga anak, at saka kung masamang ugali, marami ang lihim na nananalangin na mamatay ka na sana. Saka kita daang mga kamu pasensya, kamu natabing mga maedad na. Dapat ang ugali ko yan ni magayon. Kung ang ugali na marauton, dakol, kung ang ugali mo da masama, marami ang lihim na nananalangin na mamatay ka na sana. Saka makinig sa payo, ngunit ang iyong desisyon pa rin ang mangingibabaw. Yan. Laging manalangin. Pag tayo'y matanda na, dapat tayo'y palaging nananalangin. Di ba? Ipangadyi mo na mo na day magkahelang mo na magkaigong marayang buhay. Di ba? Kantahan mo sa ago mo, kunin mo ng aking asawa at tanggapin mo. sa iyong kunin mo yung aking asawa at tanggapin mo. Huwag tumigil sa paggawa ng mga bagay-bagay na nagpapasaya sa iyo. Huwag mong itigil ang pag-ikot ng buhay. Keep busy. Yan. Kaya, kasi bago, may kahoron akong profesor, Kuya Nemi. Matibay yun, smart siya. English zero pati. English, salbatana naman. Nagtripsik naman suliboy ko ang kakasimbag ko mang ki-English. Na makasupugon baga na in-Englishan ka, bikulon mo. Baka ako preparado talaga. English zero siya. May kaunong professor ka sa bago. Yun na Mr. Maceda. Ay, tamino ko, dinaraplos akong very low good. Patibay yun siya. Very smart siya. Magtara. Hinapot niya ako. Bikulong ko na sa try ko na matandaan sa English niya. Natangitan, gusto mo pa kayo ni? Okay na ba ngayon ang buhay mo? Ngayon ako, sir, gusto ko na bikulong ko na sa tasod na English ko, tinumkuman sa na ito. Gusto ko nga ako na pag-retire ko lamang sa pag-igurang ko, maging produktibo ako. Kisa ako bakuyo ko yan, magparatuko ka, magtagaturo ka, pag-retire mo, maging produktibo ka lamang, mag-teach kita. At lamang sa pagturo, nakakailing ka ki mga maray na hilingon, nakakaparong ka ki maray na parongon, nakakakauron ka ki maray na sari-saring pwede mong makauron, iba-ibang parong sa imong enjoyon. Iyan tabi mga tugang an mga samno. Ang tema, paano magiging masaya sa iyong pagtanda? Yan. Thank you, amigong Renen. Pinunawad iyan sa kuya ni Renen de los Reyes, mga tugangan sa kuyang amigong pulis na antunak din nagdadakula.
Orasyon mga tugang sa mga gurang. Ang sa inong gibo dapat permisa ng maugmade magpara-stress ngunya na panahon ta na baka dipisilo nonon. Kung kamang duwa na sa nang mag-agom pwede man na magkupo-kupoon pero tabi ang tugon din agad maiwasan din ang pagkikis importantihon. Magtaga-kurukis lamang asin ang agong pagsabihan ka I love you honon maski tabian sa imong ragngagan hararumon. Maskan sa imo tabi na pandok medyo maidadon budan sa imong ngipon haraghagon may paglingawan tabi mag I love you sa imong agom. Kung kamo maidadon an sa imong gigibuhon dapat sa nang pirmi maugma budan naka-smile sa namang tagalakaw-lakaw kamo dyan sa inman na partikan mga lugar sa Legazpi asin maging gusto nyo magsakat-sakat kamo sa Kimanto. Kamong mga maedad na tabi dapat pinmisa ng maugma di magpare-stress sa buhay di magpariparo kan problema kan iba. Magpara-i-stress ka kaiyan day man tabi ni makukuha kaya pabayain na sana kayang gigibuhon mo dapat na sanang magpangadyasin magpasalamat sana. Tambuhay mo ngunyan asin ika nakakatindog pa. Salamat! Kansay nung ay, meron pa akong sarano ko yan ni Mede. May sarupa din. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, asin alcoholic hepatitis, mga helang cirrhosis po. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago. Asin tanganing mogmang atay kay pan po nasabayan ng protection liver aid. Liver aid Silimarin capsule. Ang liver aid Silimarin capsule para sa lunas yung proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang liver aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa ralo na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man ang wara. Mahilig uminom mo dai, mas maray na isabay ang liver aid Silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay, kaya liver lovers mag-liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid Silimarin capsule, abakal po sa mga piling butika nationwide. Thank you. Salamaton po. Kasi nung pagantabay sa Lunes naman, alas 5 sa programang Morning Hirit. Goodbye. Mabuhay. Radyo Balagon ka ito.